La actriz de demir hizo un llamado a los productores y funcionarios de televisión después del terremoto que tuvo lugar en Karamanmaras el 6 de febrero y destruyó 10 ciudades y pidió ayuda. De la cuenta de redes sociales de Cinema Televisión Syndicate, el uso de generadores, equipos de iluminación, Caravanas de inodoros y caravanas que están trabajando activamente en la industria cinematográfica, en lugar de usarse en series de televisión y proyectos de cine en estos días, es un tipo importante de ayuda para acudir a la zona del desastre, y hacer uso de ella en labores de búsqueda y rescate. Plataformas digitales, canales de televisión y con el aporte de los productores se podrá dar apoyo a la reparación de este desastre. La publicación también incluía declaraciones como las instituciones, las empresas y las personas que quieran solidarizarse con estas herramientas y equipos pueden llegar a los equipos de búsqueda y rescate en la región a través de nuestro sindicato. Demet Özdemir apoyó el llamado a la solidaridad compartiendo en su cuenta de Instagram. El famoso actor escribió el mensaje: "Muy cierto. Vamos, queridos productores, vamos a las plataformas digitales, vamos a los canales". Las regiones del este, sudeste, mediterráneo, Anatolia central y Mar Negro de Turquía fueron sacudidas por el terremoto de magnitud 7,7 con epicentro en el distrito de Pazarc de Karamanmaras. Las regiones del este, sudeste, mediterráneo, Anatolia central y Mar Negro de Turquía fueron sacudidas por el terremoto de magnitud 7,7 con epicentro en el distrito de Pazarc de Karamanmaras. Después del desastre que asfixió a Turquía, nombres famosos también compartieron sus cuentas en las redes sociales. Demet Demir llamó la atención sobre un tema importante mientras intentaba anunciar sus mensajes de ayuda. La actriz, que advirtió en contra de compartir imágenes y mensajes falsos, dijo: "Estoy pasando por uno de los días más difíciles de mi vida. No olvides suscribirte a mi canal para más."